Sobre turismo, overtourism, ta afectando calidad di bida di cada ciudadano di nos pais. Nos ta mira cu tin algun caminda na Aruba tin demasiado turista ta bishita y tin un impacto negativo riba nos medio ambiente. Nos ta mira tambe cu hopi Airbnb of apartamento cu ta wordo verhuurd ta den area residencial y nan ta causa molester pa esnan cu ta biba e banda. Nos ta weten cu nos infrastructura no por carga tur e crecemento aki nan asina cu nan sin limite. Y manera m'a bisa, e demanda grandi cu tin di turismo nobo aki, cu ta pidi apartamento nan of Airbnb, e demanda ey ta haci cu prijs di apartamento y prijs di cas ta birando hopi hopi halto. Y no tin mas cas pa hobennan cu kier cuminsa nan famia y nan ta kier depende mas di nan mayornan. Y tur esaki ta afectando, manera m'a bisa, e gran parti di nos comunidad. Ya caba durante nos gobierno, Gabinete Wever-Croes 2, nos a propone, despues di pandemia, nos a propone e solucion aki na di high value, low impact tourism. Esey kiermen, bo ta busca, bo ta atrae un tipo di turista cu tin un balor economico mas halto, pero cu tin un impacto riba nos pais, nos comunidad mas abou. Esey kiermen, cu ora bo ta atrae turista di un balor, un forsa financiero economico mas halto, bo no mester asina hopi turista mas, pues menos turista ta bin Aruba, pero e mesun entrada nan ta keda drenta di turismo, e mesun gasto na placa cu nan ta inverti na Aruba ta keda atras. Esey ta e modelo aki, tin varios pais ya caba a cuminsa aplica exitosamente. Tin diferente medida cu bo tin cu tuma pa cambia e maneho pa den direccion ey y esey ta locual cu eigenlijk nos a spera cu e gobierno despues di nos, e gobierno actual di AVP Futuro, lo continua cu ne. Lamentablemente, nos ta mira cu nan no ta siguiendo e direccion aki. Mi no sa ki direccion nan ta siguiendo, pero nan no ta siguiendo e direccion aki, al contrario. Paso nos ta mira cu nan kier atrae cada biaha mas vuelo aereo pa Aruba, di destinacion cu ta trece hopi mas turista Aruba, pero di menos forsa economico. Y esey no ta baha e presion y impacto riba nos comunidad, riba nos medio ambiente. Contrario, ta aumenta e impacto ora bo trece mas hende aden asina. Mientras cu na Aruba, hopi hende no kier esey mas tampoco. Es mas, e minister tin mas di un aña awor aki na caba, bo por bisa, na mando, y no por ni presenta un vision, un maneho. El a manda un maneho den draft pa stakeholders, pero te awe no por keda cla un maneho. Kiermen nos ta manera un barco sin rumbo, sin vision, sin capitan. Pero cada dia cu nos tarda di tuma decision aki, cada dia impacto ta haci mas daño na Aruba, mas daño na nos medio ambiente, mas daño na calidad di bida di nos hendenan.